Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Jua kali NSCN-IM khan pra claim kuri kena thaka de koi ase ki Isor laga modot pra tai khan pra tu hoile rival forces, etu mane dushman khan ke harai dibole parishe koi ase. Eneka koi ase ki KNA-B, PDF aro Assam Rifle khan pra tu hoile mili kena Myanmar laga osor area de Naga Army khan opor de hamla kurishe koina koi ase. Hoile bi tate Naga Army khan pra tu hoile bishi kara pra hamla kuri di kena tai khan ke wapas pathai dishe koi ase. Etu ghatna hua pichete September 3 laga din de bi aro bi etu same dushman laga group khan kun mudu khai kena thakishe, tai khan pra tu hoile aro bi Naga Army khan opor de hamla kurishe koi ase. Hoile bi etu bar bi kamyab hua nai koina koi ase. Aro ulta Naga Army khan pra tu hoile dushman laga group charjon manu ke morai dibole parishe aro etu logot tai khan laga banduk khan bi dhuri lobole parishe koi ase. Aro jani pa hisab te etu larai de Naga Army kun opor de bi eku jokhom hua nai koina janaishe. Tate September 11 laga din de tu hoile Naga Army khan pra KNA-B khan opor de hamla kurishe koishe. Etu de dushman no jon ke morai dibole parishe koi ase. Aro etu larai de bi Naga Army khan opor de eku jokhom hua nai koishe. Bi dushman laga side phale pra drone attack kuri kena aha nimite tai khan tu hoile wapas kuri jaishe koishe. Hoile bi etu de bi tai khan pra tu hoile dushman khan laga banduk aro guli khan tu dhuri kena wapas kuribole parishe koishe. NSCN-IM khan pra etu bi janaishe ki etia ZUF, NSCN-K aro NNC laga 14 former members khan pra tu hoile tai khan laga group te join kuri loishe koi ase. Eneka koishe ki etia join kuri kena thaka members khan pra tu hoile tai khan opor te mislead kuri kena thaka etu jani loi kena, mane realize hoi jai kena, etu mane tai khan pra chuni kena thaka rasta tu thik nathaka etu jani lua nimite tai khan pra tu hoile etia NSCN-IM te join kuri loishe koina eneka yate khobor khuli kena thaka apni khan ke janai di ase. The Dimapur Naga Students Union khan pra tu hoile COVID-19 pandemic laga time te effect hoi kena thaka aspirants khan pra age relaxation kuri dibole la mang kuri kena thaka opor te tai khan pra bi support kuri ase koina janaishe. Press release te union pra claim kurishe ki government pra February 28, 2022 laga saal te age relaxation kuri dibole laga order ulai di kena thaka tu hoile thik nai koina koi ase. Kile mane etu order tu hoile khali saal par hoi kena thaka khan opor te ekla modot kurishe koina koi ase. Union koi ase ki bishi student pra tu hoile exam khan dibole la opor te 2 saal nishina loss kuri dishe koina koi ase. Kile mane etu pandemic nimite exam khan tu loa nai koi ase. Union pra tu hoile etia mang kuri kena government khan ke sob government jobs nimite age relaxation tu hoile 37 saal tak kuri dibole koi ase. Aro etu demand kuri kena thaka age relaxation tu hoile khali kunba manu ekla karne nohoi kena sob students khan nimite kuribole koi ase. Etia Assam, Maharashtra aro Uttar Pradesh khan laga state khan pra kuri kena thaka nishina etu same tu hoile ami khan jaga te bi lagai dibole koi ase. Tate aro etia NPSC aro NSSB laga exam khan bi shuru hobole osor ahi thaka nimite union pra tu hoile etia government khan ke jaldi kuri kena etu mamla opor te sai di kena effect hoi kena thaka students khan opor te modot kuri dibole koishe koina yate khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Khobor paishe ki pasta Naga tribe pra representative khan jua kali Hotel Saramati Dimapur te Nagaland laga reservation policy opor te ekta meeting loishe koi ase. Jani pa hisab te jua kali laga meeting te Angami Public Organization, Ao Senden, Lotha Hoho, Rengma Hoho aro Sumi Hoho pra leaders khan etu logot nijor nijor laga youth aro student organization pra members khan thaki kena kotha baji kurishe koi ase. Etia convener Tisenlo pra koya laga hisab te tribal groups khan pra bishi deri nohoi kena Nagaland government ke etu laga opor ekta memorandum submit kuribole ase koishe. Jani pa hisab te meeting tu hoile 2 ghanta opor loishe koi ase, hoile bi convener pra tu hoile meeting te ki kotha kurishe nohole bi memorandum te ki koina ase etu laga details khan tu hoile share kuri dibole la opor te mana kuri dishe koina enika yate khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Government school te puri thaka nimite ekta bhal khobor ahi ase ki class 9 pra loi kena class 12 tak laga students khan kun khan pra government school te puri kena thaki ase, tai khan pra tu hoile ek saal te up to 12,000 tak laga education scholarship apply kuribole paribo koina koi ase. Hoile bi etia enika janibole pari ase ki etu scholarship tu hoile commercial driver, mechanic nohole bi low income thaka families aru kun khan pra last final exam te 60% nohole bi etu opor percentage mari kena thaka khan nimite etu scholarship tu dibole kuri kena ase koishe. Etu nimite jodi apni khan pra etu scholarship opor te details khan aru bi janibole mon thaki ase koile tu, nohole bi eligible students khan pra apply kuribole mon thaki ase koile tu, etia ami screen te di kena thaka website muskan.valvolinecummins.com te jai kena apply kuribole paribo koina etu khobor bi apni khan ke janai di ase. The District Level Committee for Narcotics Coordination Center khan pra tu hoile etu moina September 9 aru 10 laga din Mokokchung te kam se kam 78 pharmacies opor te inspection khan kurishe koina jani paishe. Etia report la hisab te officials khan pra enika checking khan kuri thaka samay pasta pharmacies pra expired hua laga dawai khan bikai thaka tu dhuribole parishe koi ase, aro tai khan opor te strict warning janai dishe koi ase. Aro 18 pharmacies pra CCTV camera khan nadali kena thaka bi dhuri lobole parishe koi ase, aro 23 nishina dukan pra tu hoile order khan di kena thaka opor follow nakuri kena thaka tu dhuribole parishe koishe. Tate etia officials khan pra tu hoile satta nishina pharmacies bon kuri dishe koi ase. Hoile bi enika koi ase ki tai khan pra checking khan kuri kena aha te ekta dukan pra bi illegal drugs khan tu bikai thake na koina enika yate khobor kuri kena thaka apni khan ke janai di ase. Dimapur Municipal Council khan pra tu hoile etia tak single use plastic cholai thaka nohoile bi bikai thaka dukan khan opor te action lua shuru kuri dishe koi ase. Jani pa hisab te government pra August 1 laga din single use plastic khan sob bon kuri dibo la opor te ekta order ulai dia piche te bi etia tak Dimapur laga dukan bishi pra tu hoile etu order follow nakuri kena thaka laga enika dikhi paishe koi ase. Jente tu nimite etia DMC pra tu hoile business kuri thaka manu sob ke September 30 laga din tak time dibo koina koi ase. Etu time bitor te single use plastic laga purana stocks thaka khan sob hatai dibole koi ase, nohoile tu tai khan opor te action lobo koina janaishe. Tate aro gari park kuribole laga dam opor te khota kuri kena thaka te DMC khan pra tu hoile enika koi ase ki parking fee tu hoile hourly hisab te, mane ghanta laga hisab pra kuribo koishe. DMC janaishe ki private gari khan pra kiman deri park kuri kena rakhibo, etu hisab pra charge kuribo koishe. Hoile bi etu parking fee tu hoile government laga gari khan opor te nolobo koina enika yate khobor kuri kena thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakishe, aro video khushi paishe koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.